borongni busuk borok tong abo bongno jorar pro borongno jorar jangnai boni logiwo Ratna Sadhan Jamatia Killani tai borom ngenang Rajib Deborma bongno bahano stage kanan bage ang koyo yasa kaina nai nini yani jotonino sini khasuksa sini bubagra borom ngenang sini bubagra potul kishul manika bonang kobok nai tabu daeso phai borong no receive khai tumnani bage ang takuk sini Biswajit kolanya ang bongno lamsogui tumnan bage ang bono kobok takuk Rajib nung bus ka daeso phai buagarna belakana hambai ani logiwo tini oro paiso bajak tongo Ratanpurni kabangma ojoma tongo haipana jotono to nungani সম্ভব লিয়া খা ও যতন বুচুই নাদি বিনয় দেববর্মা রতনপুর্ণি তাই টাকার জলানি অবিরাম দেববর্মা আনি নরক ভাই যতন কাগিব পালকে তংজা বর্ণ ফেনে কবগ মনোরঞ্জন দেববর্মা টাকার জলা নি kabangma borong no tongo singoro nungi mali amo kisa week tongo cinema stage jotono oro buskango phaibidi oro jara ketal bungu rejak bororok Ratanpurni bororok oro phaibidi first Ratanpur please come here in front of us hello Ratanpurni mai oro bebak no pray 1000 butar borok tini 900 plus abo sin bubagra nu sauna borok no yasok songnani bagai nini yani jotoni ni khasuk sab sini bubagra no sungtabok ojora yaparo bono ya borok no yasana ni bagai kambai sini borong menang yak semle Rajeshwar Deborma no Mora sebang no khumya phanai borong menang yak siam Ramani Deborma no sini bubagra no khumya phanai sini borong menang Pranab Deborma borong khumya phanai tai Ratna Sadhan Jamatia no khumya phanai sini bubagra tai khumma tongo abo jotono to khumya parimalia amni bagai belai hambai borong no sini tipramo to join thagoni bagai tai o janana tabuk sini bubagra no yapari dijaka